Tenna-yi-d acuɣer ur tuɣaleḍ ara ar tmurt, ass akka wen-d-ripundiɣ. Tawwurt-nni wellah ur qqileɣ, ḥaca ma rran-iyi f nnɛac, yeɛni mi f nnɛac ur qebbleɣ ara, parce que aql-i ttxelliṣeɣ nekk aẓekka-w dagi. Ma yella umkan i yi-meṭlen vers la fin d agla umeṭṭel-nni, neɣ muc neɣ ṣerref-iyi. Tawwurt-nni ur tt-uḥwaǧeɣ ara, mačči d tamurt i diri, ḥaca lillah, tamurt d tamurt-iw akken i tebɣu yili lḥal. C'est l'Algérie, c'est mon pays, c'est mon pays jusqu'au bout. Asfillet deg tmurt. Nebna axxam i lebda, nenwa-yas ad nezweǧ, ad nexdem tameɣra, wa nesɛu dderya, wa nexdem axxam s leḥlal d lehna. Allah f axxam-nni bniɣ akken akk ufiɣ ẓẓerb-is akk d ssḥur. Anda i tewwḍeḍ s ugelzim ad d-tesaliḍ ssḥer. Kkateɣ-tt f ccuyuxat, imi d asfi steqsaɣ ccuyuxat, awi-d ccuyuxat tarwa, awi-d ccuyuxat tarwa, nnan-ak a mmi mačči d aberrani i k-t-ixedmen. Ad at wexxam yakan i k-t-ixedmen. Même baba-k d yemma-k, peut-être il est complice. Alors, ddunit-agi ur tettwaman ara, surtout lweqt-agi actuellement d-neggra akka. Ur ttamen personne. Personne ur ttamen ara. Am Sidi Ṛebbi, à part Sidi Ṛebbi, ur ttamen yiwen. Parce que ddunit-agi truḥ aller sans retour. C'est la réalité, est vraie et nette. Cfiɣ zik kan, ad ruḥeɣ ad seṭṭleɣ d coupe-casquette, tebɛeɣ Maɛtub, yeɛni ad teẓreḍ leqder n zik d nnif, belli ur t-id-iẓer ara baba xedmeɣ la ceinture-nni lkarati. Acfi tiẓri seṭṭel-iyi bu la zéro. Tura d yemma-s i s-iqqaren a mmi ǧǧa cckuḥ ar daki, a ǧǧa leɛrir fell-ak, mi d apumpun. Tmesxiren fell-aneɣ. Ya baraka ssḥer tqewwdem akk ddunit, terram akk les jeunes msakit, atan hewlen, wa yekkat-itt s ssarux, wa yekkat-itt s lkif, wa yekkat-itt s ccrab H24. Wa yebra-yas i tmeṭṭut-is, wa yeṭṭef-d ssariɛ, irwel-d, ibunduni axxam-nsen. Ya baraka ssḥur tesnegrem ixxamen, setḥit cwiṭuḥ. D acu ara d-trebḥem? D acu ara d-trebḥem? Ddunit-agi d tabesṭuḥt, mačči d tameqqrant, tesɛa 10 snin kan d uviraj. Ama xemmet uma ciṭuḥ f laxert-nwen, laxaṭer laxert-nwen am yemraren, amrar ara ifaken, ad s-tekruciḍ wayeḍ ad id-imri leḥsab ajdid. Ya baraka tmesxir-nwen, mačči d ssḥur i ulac deg zzman, ur ṛeḥman lla yella ssḥur. Mi zik xeddmen ssḥur, ssen xeddmen ssḥur, ad texdem i tmeskint temɣart i mmi-s, belli ur s-iberra ara i tmeṭṭut-is, belli ad ɛicen di lehna, ur xeddmen ara ssḥur-agi f ixeddim, neɣ ur xeddmen ara f ssḥur-agi ad kksen zzher. Asili xedmen ssḥur s 7 imelyan. Ttawin-d iberkanen ar yixxamen xeddmen ssḥur. Ya di tewweḍ Lezzayer-nni anda i tetteddu. Ya di tetteddu, atan les jeunes msakit hemmlen-d akk ar dak, atan buṣan daki deg lɣerba. Ya wallahi lɛaḍim ar atan buṣan msakit dakini. Akuẓ n ssḥur-nwen tesnegrem-ten, lmux-nsen ur yeẓri ara acu ara yexdem. Ya baraka, baraka, terna menhu tafeḍ d aberrani, même baba-k d yemma-k, peut-être il est complice deg lweqt-agi. Parce que ddunit-agi d-neggra akka, ya wallah ma tettwaman, aḥeqq Rebbi ma tettwaman merra. Ya ṭixret akk-nni ɛla Rebbi ila yawm ddin. Baraka aql-iken tesguǧem arrac di besṭaḥ, tebrami i yergazen medden, i lxalat medden, i les jeunes tesrewlem-ten merra. I setḥit cwiṭuḥ, i setḥit cwiṭuḥ. Aql-aɣ 2026, nteddu 2027, lɛibad, leǧnas atan ttmajinin ad ruḥen lqamer, ad zedɣen dinna, kunwi mazal-iken s lexyuḍ. Ad teqqnem lexyuḍ, wa s-teqqnem ur izewweǧ ara, wa s-teqqnem. Ad d-ihdi Rebbi lqum-is, il faut pas vivre comme un lâche dans la vie. Il faut vivre toujours comme un lion. Parce que ddunit-akini, d tteɣziza, d tteɣziza i ɣ-isawḍen ar wannect-agi. Wa yettasem fa, atan flan yebna, atan flan yecṭer ixeddem, umbeɛd kečč ad k-wten ad k-rẓen ifadden-ik. Umbeɛd asmi ara k-rẓen ifadden-ik, win i k-rẓan akken ifadden-ik, ad tafeḍ yettaḍsa-yak-d am wakken ur yexdim walu. Alors, lweqt-agi, lǧar-ik ur t-ttamen ara. Wallah, lǧar-ik ur t-ttamen ara. Ma teẓriḍ kan va-et-vient ar wexxam-ik, icaḍ rrkeḍ ar wexxam-ik, in-as yella kra. Win i yebɣan ad ifiqen, ifiq. Ama tamurt-nni, wallah, ma yeqqim-as-d wagram.